Vilingi wa Maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Eka twambe kũnengeleelya amwe ma ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Minista mũveani wa ũthũkũmi kwa mwene nthĩ Justin Muturi na makundi ma kũtetea haki sya ene nthĩ kwenda syĩko sya kũtekwa nyala ithĩnĩkĩwe. Bishop wa Diocese ya Kitui Joseph Mwongela kwenda koti wa mwene nthĩ ũtũmĩke nesa ĩtina wa America kũweta ta ĩkũũngamya ũtethyo. Atongoi ma ndĩni kaũntĩ ya Makueni kũtũlwa mũtĩ kwa kũvindya maũndũ ma kaũntĩ ĩsu mataendeeete nesa. Na andũ elĩ kũtiwa nĩ thayũ na angĩ atatũ kũtiwa na maũmĩsye mai ĩtina wa ngalĩ yoo kũlika kĩaonĩ kya ũsĩ wa Thwake. Vilingi wa Maũvoo. Nĩnaũthokya tũtambany'e nginya mũthya. Minista mũveani wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Justin Muturi nĩwamwenda Mũsumbĩ William Ruto avikĩĩe kwosa ĩtambya na kũmina syĩko sya ene nthĩ kũtekwa nyala ila syĩthĩĩtwe ikũsĩwa vaa nthĩ ya Kenya. Aineena nza wa nyũmba ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya City mũsyĩnĩ wa Ilovi ĩtina wa amũika elĩ ala maĩie kĩsionĩ kya Mlolongo kũkwatĩkana na kũtwawa nyũmbanĩ ĩsu, Muturi nĩwendekethya vaseũvw'e nzama yĩ mwanya ya kwĩthukĩĩsya na kũmantha ũsũngĩo wa syĩko ithi, nzama ĩla wenda ĩtwaĩĩsye syĩkalo wandanĩ nĩ kana ũw'o ũvikĩĩe ũmanyĩkana. Charity Chambo nũkũelesya. Minista wa ũthũkũmi kwa mwene nthĩ Justin Muturi nĩwakũlya silikalĩ ĩũngamye kyonthe kĩla kĩendee na kwamba kũthĩnĩkĩa syĩko sya kũtekwa nyara kwa amũika na kũawa kwa amwe nĩ maovisa ma volisi. What has been described by Honorable Manzo is something quite gruesome. And I think it is only fair that at this point in time, the country should shelve all other business they have to discuss this matter of abductions and extrajudicial killings. When I called the press conference on the 12th of January, I ended by saying that this matter, if left unchecked, can plunge this country into chaos and anarchy, and called for a national dialogue, or indeed a commission, a public, a commission of inquiry to inquire into these gruesome murders. Muturi eweta we e silikalĩnĩ na ndaaona na ndesĩ mũvango ona ũmwe wa silikalĩ ũkwatĩte mbau kũtekwa nyara kana kũawa kwa Akenya nĩ maovisa ma volisi kana extrajudicial killings. I sit in government. I'm not aware of any policy that supports abductions and extrajudicial killings. And it is not right that parents like these ones and relatives can stay for periods in excess of 40 days looking for their loved young ones. And we sit somewhere claiming that we are discussing matters about the economy of this country. Economy for who? If we are killing them, abducting and killing the young ones, so who are you doing the economy for? This matter needs to be taken with the seriousness that it deserves. Muturi nĩwameta mũno kwa Akenya ala maĩtye amwe moo mokonĩ ma atekani ma nyara, aiweta we alasimĩkie kũneena na Mũsumbĩ Doctor William Ruto asukumĩĩe director mũnene wa mũvĩa wa NIS Noordin Haji kũlekya mwana wake, aikũlya Akenya ala mate na ũtonyi wa kũneena na Mũsumbĩ matonya kũtetheka ata. I said, I was lucky that when my son was abducted, I was able to reach the president, and he immediately ordered Noordin Haji to release him. And Noordin, he did, went ahead and released him. How about these parents and relatives who cannot reach the president? It is something that is so serious that we must shelve all other things that we are doing, because I do recall that during the campaigns, we went around the country saying that abductions, extrajudicial killings would never happen at our watch. But now it is happening. It has been happening, and we are trying to normalize it. As we are here, mourning and grieving about these four who have gone missing, we are also aware that two young men were killed in Nakuru. In circumstances that are very clear that those involved are security personnel. Kavindanĩ o kau, Muturi nĩwakũlya Mũsumbĩ Doctor William Ruto amine syĩko ithi sya kũtekwa nyara ũndũ wathanĩte, nĩkwĩthĩa syaendeea nĩsyũvalũkya nthĩ ya Kenya na kũmĩlikya yĩimanĩ. I'm calling upon everybody in government, and more so particularly because ultimately responsibility must belong to somebody. We say the buck must stop somewhere. In this case, the president is the president of the Republic of Kenya, head of government, and commander-in-chief of all defense forces. Therefore, Mister President, I'm calling upon you now to order an end to these abductions which you promised, killings, extrajudicial killings, and an open inquiry to examine, inquire into how these things have been happening. We cannot make it normal. Vilingi wa maũvoo nĩ Tawa Charity Chambo. Twĩ o maũvoonĩ makonetye asu elĩ kũkwatĩkana kwĩyoo na ala nĩ katĩ wa ala ana maaie kwa nzĩa ite kũeleeka kĩsionĩ kya Mlolongo nĩ makundi ma kũtetea aki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmakũlya aki kwĩ ikw'ũ sya elĩ aa ivikĩĩe ũkwatĩkana. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmakũlya inspector mũnene wa volisi kũelesya ene nthĩ kĩla kĩendeeye na kũmaĩkĩĩthĩsya ũseseei wa kwĩana kwa kĩla meũweta kana yu ene nthĩ nĩmaendee na kwĩkala na wia kĩla ĩvinda. Angelina Mose na maũvoo aa. Ũneeni wa makundi aa ũka mũthenya ũmwe ĩtina wa mwĩĩ wa Justus Mũtumwa na Martin Mwauna, ala nĩ katĩ wa atatũ ala maie kwa nzĩa ite kũeleeka Mũlolongo kũkwatĩkana, vala yu makũlya Inspector General wa volisi kũtia wĩa nĩkwĩthĩwa nĩũemetwe nĩ kũkitana na syĩko ii sya ene nthĩ kũtekwa nyara. Kenyans received heartbreaking news regarding the discovery of two dead bodies, that of Justus Mutumwa and Martin Mwau, who had gone missing since December 2024. It is still yesterday, prior to the discovery of these bodies, that the Inspector General and DCI boss appeared before the courts after disregarding several court summons. Kenyans are confused, disturbed, angered and left with many questions than answers. Tumeungana pamoja na Wakenya wote nchini kukemea na kupinga na kuonya ubaradhuli na ubepari ambao unaendelea nchini. Hali ambayo iliyoko sahihi kulingana na haki za kibinadamu ni hali ya kutisha, ni hali ya kusikitisha na ni hali ya kutamausha. Vijana wanauliwa left, right and center. Ĩngĩ nĩmakũlya aki kwĩ mĩsyĩ ya elĩ aa ĩvikĩĩe kũkwatĩkana nĩ kumana na ikw'ũ syoo, mawete kana nĩ ũndũ wa kũmakya ene nthĩ kwaĩa mokonĩ ma volisi na ĩtinanĩ kũkwatĩkana mate thayũ, ũndũ ũla mawete kana ũendee kũmekĩa ene nthĩ wia. Of police with the powers vested upon him as all officers and resources at his disposal to ensure that Kenyans are not only alive but also safe. It is our utmost belief that there is involvement of some government agencies in the abductions and murders that have become rampant. The key question we ask ourselves today is, what is the most important role of the IG other protecting Kenyan lives and ensuring our safety? We emphasize that it is the duty of police to safeguard our lives and it is not a favor we are asking. Ruto saizi ameenda sijui East Africa na mambo ya Congo, na Kenya imemshinda. Sisi wenyewe hapa mambo ya security imemshinda. Watu wanakufa na wanaotekeleza masuala haya, twarudia, si wengine, ni security agents wa Kenya, na wako na blessing kutoka kwa executive, na bunge letu imefail kuaddress issue kama hizi. Ĩngĩ nĩmakũlya ala makwatĩtwe nyara mavikĩĩe kũlekywa nĩ kana kũsyokea endwa moo, vala ingĩ matũla mũtĩ mbunge nene kwa kũkilĩĩlya syĩko ii. Na vile vile tunasema tunahofia usalama wetu sisi. Kama Lydia, mtoto wa kike, alishikwa na akapigwa na watu ambao tunaamini, we believe strongly, hawa ni government agents, hawa ni security operators. Sisi tukiassemble kama saizi hivi tunapigwa, tunadhalilishwa. Hatuwezi kubali. Hii nchi si ya serikali, hii nchi ni ya Wakenya ambao wanalipa ushuru, na what we want is services na protection ya mali zetu na usalama wetu. O na wĩ vo nĩmakũlya ala matesĩkĩe vala maĩ mavikĩĩe kũlekywa nĩ kana mavikĩĩe kũsyokea endwa moo, na ala matiĩtwe nĩ thayũ mĩsyĩ yoo ĩvikĩĩe kũtũngĩwa ngalama. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ĩtina wa mũsumbĩ wa nthĩ ya America Donald Trump kũweta kũvetanga ũtethyo wa maũndũ ma ũiiti ala maumaa nthĩ ĩsu kũthi nthĩ ingĩ, atongoi na silikalĩ ya Kenya nĩyakũlw'a kũkitana na myanya ya ũlũsani vamwe na kũtũmĩa koti wa mwene nthĩ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte nĩ kana kũtonyethya nthĩ ya Kenya kwĩyũngamĩa na kũkitana na mowau ala makwataa ũtethyo kuma nthĩ ya America. Ũu waneenwa nĩ Bishop wa Diocese ya Kitui Joseph Mwongela vamwe na mũtongoi wa ĩkundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Doctor Vincent Mũnyuoki, vala menda atongoi kũtũmĩa ilovia sya mwene nthĩ nesa nĩ kana Kenya yĩyĩũngamĩe ĩte kwĩtya ũtethyo kuma nthĩ sya nza. Onesmus Kyalo na maũvoo aa. Doctor Vincent Mũnyuoki wa ĩkundi ya Vincent Mũnyuoki Foundation nĩwendaa atongoi vamwe na silikalĩ ya Kenya kũmantha ũndũ nthĩ ya Kenya ĩkũkwata ũnyanya na ũtethyo kuma nthĩ ingĩ, ĩtina wa nthĩ ya America kũweta kũvetanga ũtethyo wa kũkitana na mowau me mũisyo ta kĩthũi kĩnene, mũthelo katĩ wa mowau angĩ, vala atongoi makwenda Kenya ĩmanthe ũnyanya kuma kũndũ kũngĩ na kũlinda yanya ya ũlũsani no kana kwĩthĩa ĩtonya kwĩyũngamĩa na kũnengane ũiiti wa mowau asu. President Trump has withdrawn all the funding or all the aid to WHO. That is a big disaster to our health care systems. It is a time whereby we need to rethink and re-strategize as a country. We need to start looking for self-sustaining methods. We need to empower our citizens as much as possible. And dear citizens, it is a time and a call to you to start thinking on ways in which we can increase the funding in our country. Through that, we can only increase. If we don't depend on aid, we can depend on higher taxes. It is a call to every citizen out there. Please think about how, feel free to be motivated to contribute more to the taxes of our countries. Mũnyuoki nĩwaweta namo Akenya nĩmaĩle kũĩva koti no kana ilovia isu itũmĩke kũtangĩĩa ũima wa mwĩĩ wa ala methĩĩtwe na mowau asu na ala manakwata ũtethyo kuma nthĩ ya America. And our leaders, kindly use our taxes to the most appropriate way possible. Let us use each cent which is taxed the correct and the needed way. It is a time to reduce corruption, because if there is corruption, our taxes will be misused. Let us have priorities during development, and healthcare is one of the biggest priorities in our country. To other citizens, it is a challenge to you. You need to have insurance. You need to look for insurance to your health. Kindly, let us insure our health as much as possible, because through insurances, the cost of treatment will be reduced highly. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ Bishop wa makanisa ma Katoleki Diocese ya Kitui, Joseph Mwongela. Sisi kama kanisa Katoliki tumeathiriwa pakubwa, kwa sababu ni wafadhili wetu, mambo ya USAID programs zile tunafanya, na sasa wamesema tusiendelee kutumia pesa zao mpaka tupate yale watatuambia. Lakini jambo kubwa la kusema ni kwamba tuko na miaka zaidi ya 60 kama nchi huru. Tangu tujipatie uhuru, tumepiga hatua gani za kuendelea? Tusiwe watu wa kusaidiwa kila wakati, tuweze kutumia kile tulicho nacho hapa nchini kwetu ili tuweze kujiendeleza. Mwongela nĩwaweta ũlũsani na ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya mwene nthĩ nĩw'o ũtũngĩte ũkwati wa nthĩ ya Kenya na ĩtina na kũemwa nĩ kwĩyũngamĩa, ayenda atongoi kwĩthĩa mwanyanĩ wa mbee kũtũmĩa ilovia sya mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Na upotevu wa mali ya wananchi ambayo inatumika mara nyingi, inaanza mradi na unaachwa, tunaonekana watu ambao labda hatujajiandaa vizuri ili tuweze kuendeleza. Kuna wafadhili wengi wangependa kushirikiana nasi ili tuweze kusonga mbele, na kile wanataka nione kwamba kile kimetolewa kinatumika kwa njia ya kweli, iwe ni kwa serikali ama ni kwa kanisa. Changu ni kusema tuna insist on transparency, accountability of all the funds that we get from our collaborators, na kile kidogo kinatolewa na watu wetu. Na wasihi serikali tuweze kusimama imara na kuamua mapya, tuseme tuendeleze nchi yetu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Atongoi ma ndĩni kaunti ya Makueni nĩmatũlwa mũtĩ kwa kwĩthĩwa mavindĩtye kavindanĩ kaa maũndũ mataendee nesa ũtongoinĩ wa kaunti, na vala mendeka kũneena na kũtaa silikalĩ ũndũ yaĩlĩte kũthũkũma. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ mũtongoi wa kanisa wa IDCC, Apostle Mwongela, ũla ĩngĩ wamyenda nayo silikalĩ yatawa nĩ atongoi ma ndĩni ĩketĩkĩla ũtao vate kũvathũla. Caleb Kyalo na livoti ĩĩ. Ũneeni wa mũtavany'a ũũ wa kanisa wa Intercessory Deliverance and Counsel Church vaa Makueni ũka kavinda kavũthũ ĩtina wa atumĩa ma kĩkĩthĩo kũmũnenga ngavana wa vaa Makueni mĩthenya 21 amũtũnge wĩanĩ ũla ũnaĩ minista mũvĩanĩ wa ũtandĩthya, ũtalii na kĩthĩo, Doctor Sonia Nzilani. Nthĩnĩ wa ũneenany'a na andĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Wote, Apostle Nicholas Mwongela aweta kana kwĩka kĩĩ kwĩthĩwa ne kũnenga ndaĩa ũthaithi ũla waweta ta wa ũimũnĩ. Yu ve woni na wendekethyo, Mister Ngavana, umisw'e nĩ awe ala maũnengie ultimatum ya 20 days, na mekwĩa walea ũtũnga Madam Sonia Nzilani. Kwanza, ũla mama wĩtawa Mũsenya anakwĩie eũka, nĩenda kũkĩthi direct ũndũ kĩlĩ, anaisye nĩekũka kũkũa ngĩ moke tũsũsũ tũnakwonie twĩsene na ũimũ. Aĩ nĩtũkũka movisinĩ tumye ngũa tũkũange ne ila nzw'ĩ nzaũ, nĩmwĩsĩ ũndũ syĩtawa. Na nyie ũneeni wakwa nĩ asyo, etha nũkwenda yu wathi kwĩka kĩu ũneeiwe wĩke, nũndũ manakwĩie wĩke, wathi kwĩka kĩu yu vau, nyie ĩla ĩngĩ ngwĩtha ndineena naku, nĩete ta confirmation kana w'o ki ũthũkũmaa na andũ aa. Mũtavany'a ũũ wa ndeto ya Ngai ĩngĩ nĩwasaanĩw'a nĩ ũndũ ndongoi sya makanisa vaa Makueni ikilĩĩlyaa yĩla maũthũku maendeeye. Kũu akĩmenda atavany'a ma ndeto ya Ngai kauntinĩ ĩno maeke kũvindĩĩsya imwe wa syĩndũ ta ithi, aiweta kana nĩ ĩvinda yĩla maĩlĩte kũkĩlya wasya woo na kũkananĩsya maũndũ amwe ta aa. Ũndũ ũũ nĩwotelemya vyũ atavany'a mwĩ vala maĩ, twĩna forums mbingĩ, nini, pastors fellowships, nini, kĩla vandũ, House of Bishops, na injilisti. Angĩ tũkũna makoti tũilyĩ ũu, angĩ mekĩe ũsati takwa, angĩ makekĩa kola nini, angĩ makwete ndata. Lakini yĩla ũthũkũmi wa serikali ya kaunti ũendee naĩ, mwĩtetea kũya ta mbiti, ũndũ wĩthĩaa yambia ũu, ũu, kũya nini, mũnyambũ wĩva, atavany'a na andũ ma Ngai. Manyai kana twĩnengetwe veva wa kũkĩa. O na ala makĩaa Ngai, Yesũ aisye mekalika ũsumbĩnĩ wa ĩtu. Kwoou, o na Ngai ayĩa Joshua ũkĩla ũseleele vandũ va Musa, amwĩie, "Ĩtha wĩ na ũkũmbaũ na ũnyau, na ũyũkĩla, nũndũ nĩwe ngaũtũmĩa nĩ kana ũtethye andũ ma Isilaeli." Kwoou mũndũnĩ wa kanisa, nĩenda yĩĩ yũke ta wake up call Makueni County. Forums syonthe sya atavany'a. This is Apostle Nicholas. Message ĩno mũvikĩe. Mũendeeye na mũisisya, mũikavalũke nĩmĩnĩ ya vau, mũikavalũkĩle Esaia 56 mũstari wa 10. Vala maandĩko masyaa, atavany'a menyu, athani menyu, mekalile ta makitĩ matesĩ ũkũma. Nĩ maandĩko mangĩ na nĩ ndeto ya Ngai. Atavany'a ũkĩlai mũkũme. Ngitĩ yĩ syĩndũ nthũku na yĩ syĩndũ nzeo. Mũndũ ũla wokũma kũalati mwene kwĩ mũisyo ũkĩte. Vau nĩvo ngwenda mwĩke. Ũkĩlai, mũtavye atongoi kĩĩ mwĩkĩte nesa, kĩĩ mwĩkĩte nesa. Na mwoona kĩndũ ta kĩĩ kĩkwenda ũ challenge mpaka. Nũndũ yĩla ũmũnthĩ ũũ ngavana nĩwotwaĩte ngalĩ steering, nĩwokwete steering ya kaunti ya Makueni for now. Ethĩwa ngalĩ ĩsu ĩkasya control, ithyonthe tũkaminĩwa vu nthĩnĩ. Maendeeo nĩmakakosekana kaunti. Na maũndũ mathũku ta ala mũkwĩw'a, mara kĩĩ kĩkiwe, mara kĩĩ kĩkiwe, kĩw'ũ kĩtaaĩsa kũsettle, issue ya kĩw'ũ ĩtaaĩsa kũsettle Makueni. Na nĩvo kwona maũndũ mekĩka ta kaũndũ kala kanekĩkĩte, keineenewa syĩndũ ila itaĩlĩte. Kwoou nĩvo nasya, atavany'a, tũikese kwĩkala makitĩ matesĩ ũkũma. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Aya, atavany'a methuthw'a mokĩle makũme. Twamba ũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Tũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ tiw'o ũthimbũ, ũũ tiw'o ũthimbũ. Yu kũu ĩninyo nĩnĩkomie kũu ĩ. Asyai makwa nĩndiũmathi ava. Nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kasee tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kasee avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kasee nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kasee, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ĩna ũthokya ĩngĩ tũendeeie na kũmanyĩthya. Na maũvoonĩ ma kyeva nĩ kana andũ elĩ nĩmatiwa nĩ thayũ na angĩ atatũ matiwa na maũũmĩsye ma ĩtina wa ngalĩ mũthemba wa Probox ĩla meĩ nayo na meyĩkuĩte maembe maingĩ kũlika kĩaonĩ kya ũsĩ wa Thwake lelũnĩ mũnene wa kuma Masakũ kũthi Kitui. Maũvoo aa nĩmaĩkĩĩthw'a nĩ mũnini wa kivũ wa Kĩthangainĩ sub-location Stephen Mũtũa, ũla waweta kana ngalĩ ĩno yumĩte ngalĩko ya Masii yelekele vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, vala yalũa na yalika ũsĩnĩ kĩaonĩ kĩu kya Thwake, vala andũ asu elĩ matiwa nĩ thayũ vau kwa vau, na angĩ atatũ makwata maũũmĩsye manene na masembwa kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Masakũ. Ũkunĩkĩli mbeange ũendeeie. Dani Mwongela nũkũelesya. Masaanĩ ma kĩoko kwĩ ũmũnthĩ lelũnĩ mũnene wa kuma Masakũ kũthi Kitui, kĩaonĩ kya Thwake kĩsionĩ kya Kĩthangainĩ. Vaa nĩvo ngalĩ yumĩte ũkalĩko wa Kitui yĩendete Masakũ yaisye nzĩa na kũthi ũlika kĩaonĩ kĩĩ kya Thwake na kũvalũka kĩw'ũnĩ, vala andũ elĩ matiiwe nĩ thayũ vau kwa vau, angĩ elĩ ala me ngalĩnĩ ĩno maikwata maũmĩsye mai. Gari aina ya Probox ambayo ilikuwa imebeba maembe kutoka upande wa Kitui ikielekea Machakos. Kwa hiyo gari kulikuwa na watu watano, watatu wamenusurika kifo, ambapo wawili wamekufa papo hapo. Nimeita polisi kutoka Machakos ambao wamekuja katika pale ajali ilikuwa imefanyika. Wamekuja wakachukua ile miili ya watu wawili, wakapeleka mochari pale Machakos level 5, na wale watatu wamepelekwa Machakos level 5 kwa matibabu. Ona ũu wĩ vo, kwananga ngũsĩ sya itho nĩ kana ngalĩ ĩno nĩla yĩkuĩte maembe maingĩ na andũ atano evo ndeleva yamina kũvalũka kĩw'ũnĩ, ndeleva wa ngalĩ ĩsu nũsembie na aĩa kĩthekanĩ, vala elĩ asu ala makwatie maũmĩsye mai matwawa sivitalĩ wa Machakos level 5, nayo mĩĩ ya asu angĩ elĩ nĩtwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Masakũ. Mi nilipigiwa simu, kaambiwa kuna accident imefanyika hapa kwa bridge Thwake. Alafu wakati nilikuja nikapata gari na watu mbili walikuwa wamekufa. Wawili walikuwa wamepelekwa hospitali, mmoja alikimbia. Na gari ilikuwa toka upande ya Masii, ikienda upande, na ajali ilikuwa mbaya sana. Gari iliingia hii daraja ya Thwake, kutoka juu ilifly mpaka chini kwa maji. Alafu kuna jamaa alikimbia, alitoka kwa gari na akakimbia. Wale wengine wawili walikaa hapo, wawili wako hospitali. Ũũ ũũka ĩvindanĩ yĩla ene nthĩ maendee na ũkũlw'a methĩwe me metho mavindanĩ ala meũtũmĩa lelũ wa Masakũ kũthi Kitui, nũndũ ũtalo wa mbanga nũendee na kwongeleka kĩla ĩvinda na andũ aingĩ kwasya thayũ. Na mmoja ambaye alikuwa dereva alitoroka akaenda, ambapo hatujui alienda wapi, na tukapigia sub chief wa huku Kithangaini, tukamwelewesha, akakuja, akapigia askari wakakuja. Ndo sasa na sisi tukachukua sasa gari yenye ilikuwa karibu, tukapeleka wenye walikuwa uai hospitali Machakos. Na after 1 hour hivi, askari wakakuja, tukawaachia hizo nini zingine wakaendelea, na sisi sasa tukajipea shughuli. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Thwake, Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Mũvea wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, nĩwendeka kũmeta na ene nthĩ ma Mbĩngonĩ, Kitambaa syĩ na ngengi kũya Matuu Yatta kaũntĩnĩ ya Masakũ kumanwa na nyamũ ila syĩthĩĩtwe iyuma kĩthekanĩ kya B2 na kũmanangĩa malĩu moo ala me mĩũndanĩ. MCA wa ward ya Matuu, Judas Mbili Ndawa, eweta ona ĩtina wa kwĩtha maandĩkĩie mũvea ũũ valũa maiwenda kwĩkĩa wiio kĩthekanĩ kĩu, maovisaa aa mawĩtie ũndũ ũsu ũitonyeka nĩ kwĩthĩwa kĩtheka kĩĩ ti kya KWS ĩndĩ nĩ kya kaũntĩ ya Kitui, ũndũ ũla Ndawa ũkũweta ene nthĩ ta meũtiwa na mwanya wa kwĩsungĩa malĩ yoo. Ben Mũsaũ na maũvoo aa. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa Mbĩngonĩ, MCA Ndawa eweta ona ĩtina wa kwĩtha maandĩkĩie mũvea wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa KWS valũa maiwenda kwĩkĩa wiio kĩthekanĩ kĩĩ nĩ kana nyamũ ithi syeke ũmathĩny'a ene nthĩ ma isio ithi. Ndawa eweta maovisaa ma KWS ta mawetie ũndũ ũyũ ũitonyeka kwĩtha kĩtheka kĩĩ ti kya KWS ĩndĩ nĩ kya kaũntĩ ya Kitui, ũndũ ũla Ndawa ũkũweta ene nthĩ ta meũtiwa na ũthasyo wa kũtũmĩa nzĩa syoo kwĩsungĩa malĩ yoo. Navika vaa neerwa nĩ atumĩa elĩ mambĩa, o na yu andũ ma kĩsio kĩĩ, vamwe na kya Kĩtambaasĩ na kya Ngengi no maendee na ũsumbũa nyamũ syuma vaa kĩthekanĩ. Nĩwa ndengũ nĩwe. Na ithyĩ kĩla mamina indengũ, syamina indengũ. Mũndũ nyeki ĩla yake ũkwenda wĩthya ng'ombe syake, yũka ĩwa nyeki nyamũ syĩva. I'm calling upon whoever is in charge wa Wildlife Services. Tũnamaandĩkĩie valũa tamea moke maiĩe kĩtheka kĩya. Na matwĩa maiĩa nũndũ kĩtheka ti kyoo, nĩ kya Kĩtui. Maiĩa manengetwe nĩ Kĩtui. Yu embwa kĩtheka ti kyoo na inyamũ syuma vue. Ithyĩ tooaa ng'ombe, kana tooaa nyamũ, mokaa na ndeke. Moko manthala ũyĩ kyaũ? Nyamũ, na ithyĩ taĩĩwa, maiĩka ata? Mayũka, nĩmeũvika vandũ tasi, let us use common sense. O ĩngĩ, Ndawa nĩwamenda ene nthĩ kwĩtha me metho na kwĩsianĩa na malĩ yoo kũthi na ũng'ei ũla wĩthĩĩtwe wĩkinyĩe kĩsionĩ kya Matuu. Nĩtĩthĩiwe na tũmathĩna twa mũthemba wa andũ menda ũya mbũi makathĩnzĩa kĩthekanĩ, na watia mbũi weteele ũte ũwone viisi wa kana ũyĩthĩa nĩyĩkie ata. Tenda ũ call upon those who are mandated by the constitution to man security. Membe me alert. Nĩ kenda andũ asu meũtũkuĩa mbũi maeke ĩka ata? Let them be apprehended, all of them. Na maitwawa kwoo nũndũ kwoo nĩ safe. Ti sawa? Naitũ ta raia na ekali ma kĩsio, o tũyasya asu matũmanthĩe security, o naitũ twĩ na mwanya wa ũ make sure kana syĩndũ sitũ nĩ secure. Tyo sawa? Ia mĩvango mĩseo kwaku nĩ kenda wĩse ĩthĩa syĩndũ syaku watia, ũithi kyumwa nĩwatia ve mũndũ ũsisya. Ngalĩkonĩ ya ũthũkũmi wa mwene nthĩ, Ndawa nĩwamatha ene nthĩ kũendeea kũthĩnĩkĩa malelũ isionĩ sya ndũanĩ nĩ kana kũmaĩlya. Lelũ ũũ witũ kuma vaa kwa Kĩtavi kũka vaa kwa Kĩleovasi, ĩnĩmanyie kana kwaua andũ maiũvika vaa. Yũkatiwa na ala me vaa maiũvika ngalĩko ĩyo ĩngĩ. Kuma next week, ema nĩ wendeesya wa Ngai eka wa Ndawa. Nĩnĩneenie na ngavana, na nĩwanĩasw'a kana by next week nĩtũũnewa tĩva ilĩ, na tũinewa excavator tĩkue this Kwale West, nĩkenda tĩkĩe lelũ ũsu maramu kuma vaa kwa Mwambi mpaka Kĩtunenĩ, na kuma kwa Kĩoko mpaka tĩvĩtũke kwa Mũvea vala ĩlima yathelela, nĩkenda lelũ isu syonthe wĩthĩe andũ maitũ no maende. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Director wa mũvea wa kĩnandũ maũndũnĩ ma ũtalii kana Tourism Fund, Patrick Mũthengi, nĩwakũlya asyai ala methĩawa na syana syĩna mamutha me mwanya kũsyumĩlya vamwe na kũitwaa masukulu nĩ kana syana ii ivikĩĩe kũtetheka. Mũthengi aneena ũũ sokonĩ wa Mĩgwani Mwingi West, vala watwaĩĩsye ĩseso ya kũnengane ĩtangi ya kĩw'ũ kwĩ sukulu wa Mĩgwani Special School na yĩngĩ ovisinĩ wa DCC ta nzĩa ĩmwe ya kũmaũa mũkuo wa thĩna mwingĩ wa kĩw'ũ. Lina Mũsangi nũkũelesya. Kũneena na kameme kaa, director ũũ nĩwathuthya asyai kumĩlya syana ila syĩna mamutha me mwanya, na mũno kũitwaa masukulu no kenda kũendeea kũitetheesya. Mawonzu me kĩvathũkany'o, na nĩtwĩthaa na ĩvuso ya kũĩsanĩa vamwe na kũmanenga ĩtangi ĩla twĩmaetete ya 10,000 litres. Na nĩ ngũtũngĩa vaa mwalimũ mũnene na alimũ ala angĩ nũndũ wa wĩa ũla mũseo maendee kũtethya kwondũ wa kũshape future ya syana isu, na mũno mũno ngũtũngĩa asyai ala meyumĩlĩtye na kũete syana syoo sukulunĩ ũũ nĩ kana siendee na kũtetheka. Na kwa kwĩnyivya mũno ngwendeea kũkũlya, kwĩthĩa kwĩna asyai methĩa mavithĩte syana mĩsyĩ, na mese kũsyumĩlya kwondũ wa kũkwata kĩsomo. Vaa ve na alimũ me na ũtũĩka, maete syana ii syoo syĩ na thĩna wa syana ila ingĩ, syana isu ikaeka kwĩmakĩa, nũndũ syaendeea kwĩkala mũsyĩ, sikaendeea kũũmĩa nĩ stigma. O na asyai makaendeea kũthĩna nĩ stigma ĩla yũkananasya na kwĩthĩa na syana sya mũthemba ũsu. Na ta silikalĩ ya national government na county government, nĩtũkũendeea kũkwatana kw'oko nĩ kenda wĩthĩe nĩtwatetheesya syana isu kenda wĩthĩe syakwata kĩsomo kĩla kyaĩlĩte ta syana ila ingĩ sya kawaida. Mũvea. Kyaũ director ũũ nĩwaweta nũkwĩthĩwa ũmanthĩa soko ĩmwe katĩ wa syĩndũ ila syana sya sukulu ũũ iseũvĩtye ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya syana ii. Sukulu nĩu nĩtwethĩaa syana isu nĩsiũseũvya tũ mats, tũ necklaces na syĩndũ ila iseũvasya na beads. Na ũsu nĩ ũtũĩka wa ĩũlũ mũno, na nĩ kũmatetheesya kũmakwatany'a na andũ ala mathooaa syĩndũ isu nĩ kenda wĩthĩe nĩmaendeea kũgenerate income ta sukulu. Na kwa nzĩa ĩsu ũkethĩa mavata amwe moo masumbũa ma mbesa makethĩa matonya mavikĩa. Nĩngũmanza twĩ na imwana mbingĩ mũno isomete IT syĩsĩ ũvoo wa digital marketing. So, no tũmanze ũla tũtonya kwĩthĩa tũtũmĩa IT na online marketing kũmanzĩa soko syĩndũ isu syũseũvya syana isu na kethĩa syana isu. Maũneena amwe ma alimũ sukulunĩ ũũ nĩmaweta ta mekũmbĩlawa nĩ mathĩna kĩvathũkany'o. Aingĩ maũtũnga mũvea kwa kũetewa ĩtangi na ĩla yaĩle ũmatetheesya kũketha kĩw'ũ kya mbua. Challenge sya kĩw'ũ na imatwetee ĩtangi. Ĩsu challenge ĩmwe twĩthĩwaa nayo mũno. O na itwĩthĩwaa na challenge sya lĩu. Ũkwĩthĩa ĩla kendwa kala kanini asyai maumasya ta fees, kaĩthĩwa keanu, na mheshimiwa nĩwatwĩa kana ũla lĩu wĩthĩwa ũkũka kwa DC, akasisya wĩthĩe sukulu wa Mĩw'anĩ, nũndũ akwĩthĩa special school no wakwata kĩndũ. Sukulu witũ wĩthĩwa wĩ na syana syĩ na mamutha monzu me kĩvathũkany'o. Kwoou amwe nĩmethĩawa matathi, no kwĩthĩa nĩmekwenda wheelchairs, ĩngĩ nĩmekwenda walkers, na syĩndũ ingĩ mbingĩ. Nĩtũnaetewe wheelchairs, na mũthenya wa ũmũnthĩ nĩ mũthenya mũnene kwitũ, nũndũ apart from kũkwata ĩtangi ya 10,000 litres, nĩwatwatha syĩndũ mbingĩ. Nĩwatwatha kũtũnenge mbesa sya kũthooea syana ila sitũ syĩthĩwa italũmya kyoo, pampers sya kũtũsukuma ĩvinda ĩseo. Mbesa ila twathwa twĩna wĩkwatyo wa nĩsiũthi kũtwĩka nesa na kwĩthĩa asyai nĩmakwata mbureki ya karibu mwei mũima tũtametya mbesa sya pampers. Nĩwatwatha kũtũthooea ona sanitary towels. Ngũripota vilingi wa maũvoo kuma Mĩw'anĩ, mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ maũvoo asu ma Lina Mũsangi kuma Mwingĩ nĩmo meũtwĩnĩa vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Tũikũendea wikendi ya kwaĩla na kwĩyoo kĩseo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tiwa nesa.